Hola a todos, bienvenidos una semana más al canal de Vanesther Cats DIY. En este mini tutorial os voy a enseñar el paso a paso de cómo podemos hacer de dos maneras diferentes las correas para nuestros bolsos, ¿vale? La primera va a ser una correa doble, que yo es la que suelo utilizar para telas finas para reforzar más la correa, y la segunda opción es cuando podemos hacerla con una tela más gruesa como tela vaquera o de cuero o polipiel. Os doy las dos opciones y luego al final os enseño cómo poner las hebillas y regulador. Espero que os resulte útil. Os lo pongo porque dentro de 1 o 2 días os subiré el tutorial del bolso hobo que veis en portada y luego después al final del vídeo. Os lo pondré con los patrones incluidos para que podáis descargarlo en DIN A4 en PDF. Y nada, espero que os resulte útil. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. To the city streets, we began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night. Running wild.
so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. The moonlight, summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay on forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. Bueno, pues ya como veis os he enseñado dos maneras de poder haceros las correas para los bolsos. En este caso, como veis, yo lo he hecho en una tela vaquera y en una tela de algodón, pero vosotros podéis escoger la tela que más os guste, una polipiel, una tela vaquera, una loneta, lo que queráis. Pero os doy dos opciones para poder haceros las correas. Espero que os guste. Si es así, ya sabéis que me ayudáis mucho a mí al canal dándome al me gusta, suscribiros al canal si aún no lo habéis hecho, activad la campanita para que YouTube os mande una notificación cada vez que suba un nuevo tutorial y nada, compartid para poder llegar a más gente. Os espero dentro de 1 o 2 días en el tutorial del bolso y nos vemos pronto. Cuidaos mucho. Chao. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue.